Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Me 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar Bangladecór muhajirin Rohingya kemot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye 14 zon foijjonto Bangladecór zailla ókkolore Bangladecór Coast Guard BGB r átor mazé aijja gosái diyé. Ítarare yar age gireftar goijjíl dé, ziín doriyat massá dé woktor mazé héçe bútore 13 zon Bangladecór gerami ar ekzon Rohingya zibá kemor mazé táke. Ar Bangladec ar de Mog bagir dormiyanor mazé ittifakor sáñte mamela yián goijjé. Yar age lótiyaré lagatar bordaror mazé endila mamela ókkol uwát asé, ziínor zoriya Bangladece Mog bagir loi ehón ittifakor sáñte bic dhoilla ham ókkol gorédde. Éçe bútore ziín massá de zailla ókkol asé, iínoreyó wapes loi farer hén hoiyó Bangladecór kessú news agency ókkolor mazé uiththé dé asé. Motolob, yián ekkán Bangladecólla bóliyaré bicí bodda good news, bála hóbor, mogor Rohingyalla bóliyaré bicí bura hótara hóbor, ziyánor uore Rohingya ókkolottu gour goríle buzonot aibó. Ehón Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé 1 miliyonor uore 9 bosór 10 bosór óiye dé Rohingya muhajirin ókkol asé. Ítarar woton wapisi ar ítarar soledde hálot iín beggúnore ek sáitte rakíyaré ehón Bangladecór gormene 1997 mazé goijjíl ar 1991 mazé goijjíl. Ehón hé road map híanoré loiyaré e gormen híbaye aste aste hás gorí ehón Arkanot Mondu Busdong ziín bordar elaka asé, Mog bagir hátor mazé kobza asé, ítarar loi hotábattára hoiyaré tamam cízore aste aste ojudor mazé liyaiyér. Ziyán Rohingyalla bóliyaré bicí ekkán obordac óde hóbor, mogor Rohingyattu iínor fikir nái. Sirif aijja haré mari faijjé, aiyédde háilla haré dóñk dibou, fóru haré maribóu, endilla lis banaiyaré ham gorér, endilla purugaram banaiyaré ham gorér, ziínor mazé Rohingyar kissú goddar zalem ókkole mastermind loiyaré estemal gorér, mogor masum mozlum Rohingya ókkol ódode kissú kissú estemal óiyaré hítarar himayotor mazé 24 gónta danga fosad, kúna-kúni, ektilafi iínor mazé afosor mazé baçi félaiye, ezzone thani ikká lizargói, ar ezzone thani uikká lizargói, héçe hók ó nosár, héçe batel ó nosár. Aró ziín kessú maincé nobuzí hítararé himayot gorédde, hítara aró honókkan báfi sinti nosái, hás gorí Rohingyar somajot social mediar mazé hoódde, kemor mazé kúna-kúni arekbar boçí giyégói, ze maincé kúna-kúni rukkíl iínoré kemottú loradde, beizzoti gorédde híanolla bóliyaré ehón arekbar boçí giyégói dé héen hoi dolil der. Bekuf ókkole uán nobuzédde Bangladecór gormen legal statementor mazé zaicó, kúna-kúnir mazé tará ke kosurwar honnúa iínoré taakid gorí nosái, monzakka galottú zendilla hoó far, ar ezzone héndilla nize hoi féler. Ar uáno buzí nosaádde, ziín e zalem koumi gobdar ókkol asé, hítara zodi kemot notákedde óile ar kemor mazé hítara kúna-kúni nogorédde óile, otometik kem cánti. Zetará híinoré banai raikké, hítara edda hottú kúna-kúni kotole am goríbolla manúic banai diyé, ar edda hottú uwás gorér híinoré rukóiya bóliyaré, e Rohingya masum mozlum koum ódode héndilla buzí buzíyaré zargói. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón Mongdu Busdongor mazé e zalem Nazi Mog bagi ókkole lagatar kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé dhoilla bedhoilla torika loiyaré zulum ókkol gorár roiyé. Héçe bútore Mongdur toonot ar Mongdur uttor dháke kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé goto háilla hókum diyé dé 50cán foijjonto Rohingya ókkolor motorsaikel Mog bagiye kobza gorí raikké, ar íinoré cúçai loibolla ekkán motorsaikelor fisé 1 lak thiyar dóre dhimand raikké. Foila híinoré hári loiye kobza goijjé, ar motto híinoré dibolla 1 lak thiyar dóre teks hísafe lor. Endilla baki ziín oinno gari gura sóru saman ókkol asé, íinoré rejistar goríbolla híayo thiyar dhimand raikké. Mog bagir dhai uggúa Mongdur uttore 6 lombor eriyar mazé aiyaré hókum yián diyé dé. Ar 2024ot e Nazi Mog bagiye Mongdur toonot, toonor atrafor mazé kotole am goríyaré baade Rohingyar dón sombotti malfottor ókkol kobza goijjíl, ehón híinoré dhoilla bodhoilla torika loiyaré besakina gorér ódode Ruáingar hátor mazé ziín asól girós asé hítararé noder, mogor híin oinno torika loiyaré ar hodún maincóre beser, kiyóre theksor namot ar kiyóre ar dhilla torika loi. Ar ziín Ruáinga ókkolóttu garí asé, motorsaikol asé, thonthon asé, iín zodi aré 15 tarikor bútore rijisthar nogorédde óile, iínoré kobza gorí felaibóu héen hoói dóñk diyé dé yíano MDN report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, lagatar militeri kaunsil hókumote Kiyokto, Membiya aró oinno oinno thoun ókkolor mazé bumbari gorédde iínor zoriya Mog bagir torfóttu ekkán elannama niyalaiyé. Mog bagiye hoódde ehón militeri kaunsil hókumote ziín Arkanor thoun Mog bagir kobza asé dé éndilla thoun ókkolor mazé bumbari gorér, iínoré keéngorí ruká zaibou hoói dhoilla bodhoilla program ókkol gorér, mogor lagatar militeri kaunsil hókumote zeçé Thuimun Ainga ar dhoóñr dhoóñr Mog bagir soddar ókkol asé dé asé zaga híinor mazé target goríyaré bumbari ókkol gorédde asé. Sócal midhiyat kessú hóbor ókkoló niyolédde, zibá Mog bagir soddar Thuimun Ainga asé, íte bumbarir mazé nicána boinné aró oinno oinno Mog bagir zimmadar ókkol ehón 1000 fon, 500 fon ziín bumbari ókkol gorér. Iínor zoriya Mog bagir soddar ókkol murar mazé fási giyégoi ar hítara ehón murat fáiccé dé zoñlottú niyolibar honó rasta nofar, sairó dhákottú militeri kaunsil hókumote gíri raikké. Yíanoré Mog bagir midhiya ar Mog bagir elan doiya Kaintukat torfóttu yíanoré purbaganḍa hóbor isafe endilla siriyas nolor, mogor hákikotor mazé zorur nicána boinné héen hoiyó kessú sócal midhiyar hóbor ókkol niyoli aiyé dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Aijja hoddin lóti óiye dé Mog bagir midhiya beggúlunor mazé óiya noóiya jútha misá hóbor ókkol lagatar lekár roiyé. Aijja yó Western News, DMG, Neranjara, Border News, iínor mazé ziín fitina ókkol gorér. Iínor mazé foóila cúrur mazé eligecon, elzam lagadde muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar nojuwan fuain ókkolóre zobordosti ziín Musolmanor bondukor guruf ókkol asé, hítarar lidhar ókkole, ítarar sordar ókkole zobordosti Ruáinggar nojuwan fuain ókkolóre thílin der, ítararé golar, Mog bagir loi larái goríbolla, Arkanoré hári loibolla, Arkanoré hókumot goríbolla héen hoói. Iínoré goríbolla kessú Ruáingar hátiyaror dhaái ókkolor, sordar ókkolor boiyanottú iínoré target gorí gorí, lofzoré estemal gorí gorí loiyaré e purbaganḍa iín gorédde. Goto hoddin óiye dé endilla kessú Ruáingar hátiyaror dhaáiyor boiyan ókkol niyoillé dé iínoré ek ek lofzó fúni fúni iínor mazé hoiyé dé hotá híinoré boḍḍa mosla banaiyaré Mog bagiye pec gorér. Hás gorí ehón soledde hálotor uore. Héçe bútore guñça Ruáinga koumoré nicána banaibólla ducmone Mog ókkol fai zagói. Mogor ziín boiyan ókkol asé híinor zoriya ná taráttu ek sekenolla ekkán faida ó, ná koumottú honókkan buzonot aiyé. Baade yó boiyan dibar cómot de óiya noóiya zorurot sára hotá zubanottú hoói felailé íinoré loiyaré ducmone boḍḍa boḍḍa plan ókkol gorí fare. Hétolla duniyar mazé ekkán usól asé dé, tuñí hoibá dé hotá yián ar motto wafes loi nofaribá. Hétolla endilla de honó kimoti maincé zodi hotá ekbar hoói felaiyé dé óile yíanor zoriya koumolla noóile bicí boḍḍa nuksan óibo, noóile boḍḍa faida óibo. Mogor ehón nuksan uwát asé dé kiyólla monzokká hotá iín bicí bosór lóti Ruáingar somajor mazé huwát asé. Híin beggúnottú siríf gunári ar perecanigín uwát asé dé, gom honókkan óiye dé nái, ziyán Ruáingar kismotot nái. Hétolla siríf hotár zoriya zodi Ruáinga azad óito, Arkanor hók Ruáingar hátor mazé hásel óito bóliyaré bicí bosór age ói zaitogói. Kiyólla Ruáinga hotá huwár mazé duniyar mazé honikké nofaribóu. Héndilla ódode fottí paáñçor mazé asé monzokká hotá hoiya, revolucon paáñçor mazé yó, siyasi paáñçor mazé yó, ar Ruáingar de honó idara taalimi ók, fottí paáñçor mazé hotár mazé honikké honikkoré félai nofaré, barai nofaré. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, háilla lóti hóbor yián niyoillé sócal midhiyar mazé. Hóbor yián óilde Bangladecór Koksbazar elakar mazé Ruáingar hálotor uore Amerikattú uggúa diplomat organization giyé, híbar mazé ARU-r DG Mistor Rezauddin ó asé. Íbar torfóttu yó e hóbor yián híbare nizor Facebook account or mazé boyan goijjé, yárbaade midhiyar mazé yó hóbor yián óilde e Koksbazar muhajirin Ruáinga kemp yián óilde mor woton loi mor fara loiyaré bicí korib, étolla yiánor mazé ailé ze cántigan lage, sókunan lage, yián ekkán alok hotá, ziyánor zoriya bicí sókun ókkol hásel ó. Ar e ziba organization aiccé, íbare hotábattára loiyaré Bangladecór ID ar Bangladecór ISP, endilla kessú department ókkol loi ar aiccé de organization híba loi hodún hotábattára ehón soledde hálotor uore ar Rohingya ókkolor mutallek muktalif kisimor hotábattára ókkol hoiyé de asé. Hotár mazé uáno hoiyé de ki ehón Rohingya ókkolor hálotore beétorottú beétor banaibálla ar nizor hók loi nizor wotonot zai faribálla dec duniyai loi, UN loi ar Bangladecór government loi miliyaré ham gorí zaibálla bóliyaré kucíc gorédde héçe Bangladecór foreign ministry-r manúic accíl. Yárbaade Rohingya kemor mazé Rohingya ókkolor zimma ada gorédde triple RSC-r mustakil zimmadar ókkol accíl. Yárbaade Rohingyar siyasi polisi nomaindigi gorédde UCR-or membar ókkol accíl. Beggúlunore loiyaré hás gorí bicí dhoilla hotábattára ókkol hoói faijjé, bicí dhoilla báfa ókkol báfi faijjé. Ar bicí dhoilla ham ókkol goríbolla bóliyaré rasta ókkol banai faijjé. Yiánor becá-becí cúkuriya yó ada goijjé aiccé de tim híba óiti ar híba fúañti asé de Mistar Rizauddin íba óiti. Matlab, ziba diplomat dhái giyé híbaye yó becá-becí cúkuriya ada goijjé de Rohingya muhajirin kemor mazé siyasi nomaindigi ar samaji nomaindigi loiyaré UCR komitiye ham gorí zadde yiánor uore. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.